Pani Krysiu! Jedno. Zimne. Można. Już wstrząśnięte, lekko wylane. Sierop, teraz przyniosę. Tak trzyma. O, dzień! Coś za pan. Marian! Marian! Witaj, a gdzie ty masz piwo? Cześć pan, no. Idzie piwo. Bo ja cię dawno nie widziałem, Marian. Piwko na Mariana. Dzięki, dzięki. Całuski za miłosierdzie, pani Krysiu. Całuję rączkę. No, panie Marianie, tak to mi pan nie przekupi. 10 zł się nada. Okej. Nie ma? Proszę. Okej. No myślę. Maria, ty dzisiaj frosiasty jesteś. Czyżby w końcu ci się jakaś robota trafiła? Nie. Dawaj sobie. Stary. Szybkie samochody. Piękne kobiety. Wszystko. Maria, to ty przy wyścigach samochodowych ostatnio robisz. Napijmy się. Napijmy się. Cze? Dasz rączkę. Świetlana przyszłość cię czeka. Piękne dziewczyny, szybkie samochody. Śmierć! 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 Kapitynka masz? Marian Mielczarek jako Marian Blond 007 w filmie Jana von Ziemssena na podstawie powieści Jana von Ziemssena. Dziewczyny lubią blond. W pozostałych rolach
Animacja komputerowa. Montaż. Kostiumy. Charakteryzacja. Zdjęcia. Piosenka tytułowa w wykonaniu zespołu Blueset. Muzyka South Silesian Brass Band. Scenariusz na podstawie powieści Jana von Ziemssena. Produkcja. Reżyseria Jan von Ziemssen. Miasto Rybnik, rok 1972. Prezydent Stanów Zjednoczonych zdecydował, że w rejonie Rybnika wybudowana zostanie tarcza antyrakietowa. Ta sensacyjna wiadomość dotarła do Aliba Arczy, groźnego terrorysty, który wypowiada Polsce wojnę i grozi nuklearną zagładą. Akcję terrorystyczną Arczy finansuje niemiecki multimiliarder Heinrich Ziemssen, który ma za cel przejąć światowy rynek. Świat uratować może tylko tajny agent Blond. Marian Blond. K7J wzywa D8K. Jak mnie słyszysz? Odbiór. Tu D8K Rybnik, słyszycie odbiór? Za chwilę nadajemy. Czekaj. Pas. Pas.